Ibu, bapak, tolong dong aku lamarin. Teman-teman udah pada nanyain. Udah waktunya saya berumah tangga. Tiap malam kedinginan. Gue minta dilamarin aja kali ya sama ibu bapak gua. Ya. Pak, saya ingin nikah, lamarin Pak. Buset dah, segala ingin nikah lagi lu, kerja aja ge belum lu. Kan kalau udah punya bini, semangat nih kerjanya Pak. Ngaur lu Beng, bilang sana sama ibu lu, pasti diomelin. Bu, lamarin saya Bu. Apa? Saya ingin nikah. Anak gak punya malu, kerja belum, udah minta nikah. Ntar bini lu mau dikasih makan apa? Hah? Udah sono lu, ibu lagi masak ini. Macem-macem, segala ingin nikah, kerja aja belum. Rombeng, sini lo. Udah bilang belum sama ibu lo? Udah Pak. Terus bagaimana kata ibu lo? Domelin sama ibu. Benar kata bapak juga, pasti lu domelin. Bapak aja pengen kawin lagi, maksudnya pengen nyandung. Domelin, dimarahin habis-habisan. Sedangkan bapak punya sapi 5, rumah 2, mobil 3, kurang apa coba? Padahal bapak pengen nyandung. Apalagi lo mau nikah, belum kerja, belum dapat kerjaan, belum dapat penghasilan. Pantas lo mau diomelin juga.